Tere! Need, keda huvitavad sõjad ja action filmid ja suured kangelased, võivad rõõmustada. Täna me jõuame sellise teema juurde nagu eestlaste muistne vabadusvõitlus. Selle video ülesehitus on lihtne. Esmalt ma räägin eestlaste muistse vabadusvõitluse tagamaadest, seejärel natuke sõja käigust ja lõpuks selle sõja tagajärgedest. Seni oleme õppinud Eesti muinasaega ehk aega enne seda, kui Eestis hakati asju kirja panema. See on siis aeg, mida saab uurida ainult esemeliste ajaloallikate ja arheoloogia abil. Nagu me peaksime kõik mäletama, siis muinasaeg jagunes kolmeks alaperioodiks, kiviaeg, pronksiaeg ja rauaeg. Rauaeg kestis Eestis umbes aastast 500 enne Kristust kuni aastani 1227. Eelmine kord me rääksimegi rauaja eestlaste elust. Me rääksime ka sellest, et sel ajal elanud eestlased elasid kooskõlas loodusega ning kummardasid erinevaid loodusjõude. Samal ajal aga toimusid ülejäänud maailmas suured muutused. Umbes 2000 aastat tagasi, ehk meie ajaarvamise alguses, tekkis Lähis-Idas uus usund, mida hakati nimetama kristluseks ehk kristiusuks. Ja selle usundi rajajaks peeti Jeesus Kristust ja kristlased uskusid siis, et tema oli Jumala poeg. See usund levis umbes 1000 aastaga üle kogu Euroopa. Ja tekkis peaaegu kogu Euroopat hõlmav kirikuorganisatsioon ehk katoliku kirik, kuhu kuulusid kõik Euroopa kristlased ehk sisuliselt kõik Euroopa inimesed, sest 99% inimestest Euroopas olid selle ajal kristlased. Selle võimsa organisatsiooni eesotsas oli kõigi kristlaste juht Rooma paavst. Ainult üksikud maad, Soome, Eesti, Läti ja Leedu ei olnud veel kristlikud, vaid nende maade rahvad uskusid endiselt loodusjõududesse. Kristlased nimetasid sellised inimesi paganateks, ehk siis eestlased olid ka nende silmis paganad. Kristus erines eestlaste muistest usundist mitmel moel. Esiteks, Kristuses oli ainult üks jumal, mitte palju erinevaid olendeid nagu eestlaste vanas usundis. Teiseks, kristlaste usundis oli palju vähem pistmist loodusega. Kristlaste pühakodadeks olid kirikud, mis olid tolle aja ühed uhkeimad ja võimsamad ehitised, samas kui muistete eestlaste pühapaigad olid lihtsalt kohad looduses. Kolmandaks, kristlased uskusid, et surmajärgse eluosas on laias laastus kaks varianti. Kui sa oled elanud elu tublilt, ei ole halba teinud ja mis veel oluline, uskunud Jumalasse Jeesus Kristusesse, siis sa lähed paradiisi, kus sul on igavesti hästi tore ja mõnus olla. Kui sa oled teinud halbu asju või järgid mõnda muud usundit, siis sa lähed põrgusse, kus on igavesti hästi nõme olla. Ja see tähendas, et kristlased arvasid näiteks, et eestlased lähevad ka põrgusse, kui nad kristlasteks ei hakka ja usuvad oma loodusjõude. Ja seepärast üritasid kristlased kõiki paganlike rahvaid veenda, et nad hakkaksid ka kristlasteks. Et kuulge, te peate hakkama kristlasteks, muidu te lähete põrgusse. Ja eestlased olid umbes, et no jah, et tore, et te muret tunnete meie pärast, aga meil on kõik okei, päriselt. Ja selle peale kristlased olid, et ei, te vist ei saanud aru, et te lähete põrgusse, seal on väga nõme olla. Ja eestlased olid umbes, et jah, mida iganes. Ja siis kristlased läksid veel rohkem närvi sellest, et kuidas te aru ei saa. Ja eestlased olid, et no ma ei tea, me ei lähe põrgusse. Ja siis lõpuks kristlased alustasid sõda eestlaste vastu. Ühesõnaga, 12. sajandil üritasid kristlased eestlasi ja teisi paganarahvaid esmalt hea sõnaga ära veenda ehk kristlik usku pöörata. Kui aga see ei õnnestunud, siis kasutati vägivalda. Euroopast kutsuti kohale põhikapid, tähendab rüütid, ja need siis astusid kohalike rahvaste vastu sõtta. Ja 13. sajandi alguses Eesti vallutatigi ja eestlased sunniti risti usku vastu võtma. Vallutajad tulid peamiselt Saksamaalt, aga ka mujalt Euroopast. Eurooplased ise nimetasid seda sõda ristisõjaks, sest nemad pidasid seda ristiusu nimel. Eestis nimetatakse seda sõda eestlaste muistseks vabadusvõitluseks, sest eestlased kaotsid selle sõjaga oma vabaduse ja ei olnud enam iseseisvad. Pikaks ajaks jäid Eestit valitsema teised rahvad ja riigid, nii sakslased kui taanlased, rootslased, poolakad kui venelased. Nii, olgu, räägime nüüd natuke sellest sõjast ja nendest lahingutest ka. Ma tegelikult ei ole ise väga suur sõdade fänn, aga mis parata, ajaloos peab neist ka natuke rääkima. Aastal 1208. Selleks hetkeks olid eestlaste lõunapoolsed naaberrahvad, liivlased ja latkalid juba ristiusu vastu võtnud. Latkalid on peaaegu sama, mis lätlased, ja liivlased on üks eestlaste sugulasrahvas, kes on tänapäevaks välja surnud. 1201. aastal olid Saksamaalt pärit kaupmehed asutanud Riia linna ja sinna oli tulnud palju saksa rüütleid, kes olid valmis kristluse eest sõdima. Ja järsku 1208. aastal hakkasid sakslased eestlastega plõksima, et eestlased olevat röövinud Otepäält läbi läinud saksa kaupmehi. Eestlased olid, et me pole midagi teinud. Ja sakslased olid, et te olete paganad, te niikuinii valetate. Ja siis sakslased tungisid Ugandi maakonda ja panid Otepää linnuse põlema. Ja selle peale eestlased olid, et no olgu, läheb lahti. Ja siis nad panid põlema ühe linnuse Lätis. Ja siis sakslased ründasid uuesti ja siis eestlased tegid vasturetke ja uuesti ja uuesti. Ja käis pidev vastastikune rüüstamine ja põletamine. Ja niimoodi see aeg läks vaikselt edasi ja 1210. aastal olid eestlased Võnnu ehk läti keeles seesise linnust piiramas. Aga linnuses olnud sakslastele tuli abiväge ja eestlased hakkasid kodupoole põgenema.
ja sakslased, lätlased ja liivlased hakkasid siis eestlasi jälitama. Aga eestlased peitsid end Ümera jõe äärde metsa ja ründasid seal kristlasse sõjaväga ootamatult. Ja seda lahingut kutsutakse Ümera lahinguks. Eestlaste jaoks oli see lahing kuulsusrikas võit ja sellest on isegi kirjutatud põnev ajalooline romaan Ümera jõel, mille autoriks on Mait Metsanurk. Aga sellest hoolimata kestis sõda edasi ja ülekaal hakkas vaikselt kanduma kristlaste poolele. Asi oli muidugi ka selles, et eestlased ei teinud alati ka koostööd, iga hõim kippus ajama oma asja. Lõpuks õnnestus ühel sakalast pärit pealikul Lembitul ühendada suur osa eestlastest üheks sõjaväeks. Lembitu on üldse üks esimesi eestlasi ajaloos, keda me nimepidi teame. Lembitu on niisiis ajalooline isik, ehk keegi, kes on kunagi päriselt ajaloos elanud. Aga kust me Lembitu ja üldse nende sõdade kohta teame? Vot oli üks sakslasest preester nimega Henrik, kes elas ja töötas selle sõjaajal siin. Tema pani kõik need sündmused kirja ja kirjutas pika ladinakeelse jutustuse nimega Liivimaa kroonika. Ei, mitte selline kroonika. Ja võt selline. Kroonika on kirjatöö, kuhu on kirja pandud tähtsad ajaloolised sündmused. Tänapäeval on Henriku kirjatöö tõlgitud ka eesti keelde ja seda võib Henriku Liivimaa kroonika nime all leida raamatukogust ja isegi poest. Nii, aga tagasi Lembitu juurde. Igates Lembitu leidis, et tuleb eestlaste jõud ühendada ja sakslased lõplikult alistada. Ja Lembitu kogus erinevatest Eesti piirjundadest 6000 mehe suuruse sõjaväe, mis oli selle aja kohta suhteliselt suur sõjavägi, ja sakslased, latkarid ja liivlased kogusid samuti suure sõjaväe. 21. septembril ehk Madise päeval 1217. aastal kohtusid kaks sõjaväge Viljandi lähedal. Aga eestlased said paraku lüüa, Lembitu ise langes lahingus ning tema pea lõigati otsast ja viidi riiga kaasa. Eestlaste jõud oli selle peale muidugi suuresti murtud. Ja noh, asi läks veel paremaks, 1219. aastal tungisid Põhja-Eestisse taanlased ja 1220. aastal Lääne-Eestisse rootslased, kes tahtsid kõik ka oma osa Eestist saada. Eestlastel oli selle hetkel ilmselt juba, et miks te kõik meid ründate, see on ebaaus. Aga eestlased ei andnud veel alla, 1223. aastal korraldati suur ülestõus, mille kaeti korraks vallutajad kogu maalt välja, aga siis seda seisu ei suudetud hoida. Sakslased ja taanlased olid umbes, et ei, nii kergelt te küll ei pääse. Ja 1227. aastaks oli kogu Eesti vallutatud ja risti usustatud ja see sõda oli eestlaste jaoks lõppenud kaotusega. Nii, aga nüüd on sõjajutt läbi, nüüd vaatame, mida see sõda endaga kaasa tõi. Sõja põhjusest me juba natuke rääkisime. Esiteks, eurooplased tahtsid levitada risti usku, eestlased ei olnud sellest huvitatud. Aga oli ka teisi põhjuseid. Näiteks Eestist kulges mööda tähtis kaubatee ja Saksa kaupmehed olid huvitatud, et saaks selle enda kontrolli alla. Ja lisaks oli veel see põhjus, et paganlikud eestlased olid rüüstanud ja röövinud kristlike maade rannikuid ja kaubalaevu ja kristlased tahtsid sellele tegevusele piiri panna. Ja kindlasti oli ka omakasupüüdlik inimesi, keda ei huvitanud ei uske ega turvalisus, vaid lihtsalt nad tahtsid nende sõdade käigus uusi valdusi endale haarata. Niisiis põhjuseid on palju, aga tagajärjed. Kõige olulisem tagajärg sai tegelikult juba mainitud, ehk siis eestlased kaotasid oma iseseisvuse. Järgnevad 700 aastat valitsesid Eestit järjepanu teised rahvad. Sakslased, taanlased, rootslased, poolakad, venelased. Nad kõik ei tulnud muidugi kohe. Esmalt oli Eesti sakslaste ja Taani kuninga võimule. Aga nüüd oluline asi, millest aru saada on see, et Saksa riigi võimu all Eesti ei olnud. See, et me olime sakslaste võimu all, tuli hoopis sellest, et osa Eestit vallutanud Saksa rüütlitest jäi siia elama ja neist kujunes uus ühiskonna ülemkiht. Nad rääkisid saksa keelt ja neil olid saksa kombed. Nende käes olid kõige paremad maad ja ametikohad, eestlastest said lihtsalt talupojad, kelle arvamust ei küsitud. Ja nende sakslastest vallutajate järeltulijad elasid siin üle 700 aasta kuni aastani 1939. Eestlased kaotasid oma poliitilise vabaduse, ehk see tähendab, et me olime võõraste riikide ja rahvaste võimu all. Esialgu jäid eestlased küll isiklikult vabaks, aga mõne sajandi pärast hakkasid eestlastest kujunema päris orjad, ehk sakslastest mõisnike omand. Ehk siis see tähendab, et siis kaotati ka isiklik vabadus. Eestlaste muinasusku hakati ka järk-järgult välja juurima, paljud vanad kombed keelati, näiteks hiitesid ohtinud enam käia, ning mõnes kohas ehitati hiite asemele ka kirikud. Kõige selle traagilise juures oli siiski ka midagi head. Kui me praegu sellele ajale tagasi vaatame, siis selle vallutuse kaudu liideti Eesti Euroopa kultuuriruumiga. Ajapikku juurdusid Eestis ka euroopalikud väärtused ja seetõttu kuulub Eesti tänapäeval Euroopa Liitu. Võib arvata, et kui poleks olnud sakslasi, siis oleks meid peagi vallutanud mõni muu rahvas, näiteks venelased. Kui võrrelda eestlaste saatust meie lähimate naaberrahvastega Venemaal, siis tänapäevaks on nemad välja surnud või väljasuremise äärel, aga eestlastel on õnnestunud katsumustest hoolimata püsima jääda ja oma riiki üles ehitada. Nii, aga võtame kokku, mida me täna õppisime. Esiteks, eestlaste muistne vabadusvõitlus toimus aastatel 1208 kuni 1227.
Teiseks, selle sõja käigus vallutasid Euroopast pärit ristisõdijad Eesti ning eestlastele sunniti peale ristiusku. Kolmandaks, sellest sõjast võiks meelde jätta kaks lahingut. 1210. aastal toimunud Ümera lahingu, mille eestlased võitsid, ja 1217. aastal toimunud Madisepäeva lahingu, mille eestlased kaotsid. Neljandaks, Madisepäeva lahingus langes ka eestlaste üks tähtsamaid juhte Lembitu. Viiendaks, eestlaste vastu sõdisid nii sakslased, taanlased kui rootslased. Kuuendaks, eestlased kaotasid sõja ning selle tulemusel kaotasid ka poliitilise vabaduse. Järgneva 700 aasta jooksul oli Eesti teiste rahvaste valitseda. Seitsmendaks, sõja järel kujunes Eestis sakslastest ülemkiht, kellest paljud jäid siia kuni 1939. aastani. Kaheksandaks, aja jooksul kaotasid eestlased ka oma isikliku vabaduse ja neist said päris hoiad. Üheksandaks, eestlaste muistset usundit hakati välja juurima ja vanad kombed keelati. Kümnendaks, sõja positiivseks tagajärjeks võib pidada seda, et Eestist sai Euroopa kultuuriruumi osa ja tänu sellele on Eesti rahvas ja kultuur säilinud tänapäevani. Aitäh vaatamast ja kohtume jälle!